Eyalama bo ŋun kotoma aiyeŋun kaŋin, iroko jo iseseni airabet wok ane kotoma television kon TV East. Ekakiror Noah Omuya, ido ajai eoŋ ne kede ekukuleru lo eyait ake lo ejatar keda apirianut nu ipugae arai wo political analyst Ejakait Moses Ochole, lo erai district councillor lo egwoiki ituŋa lu otem Abia kotoma okansulo lo Amuria, ijai ne itatami akiro nu atukio na isolosinei kotoma apugan national kwap, arai bo district local government. Itutos bon osabiti je lo atubor obu airabet iriamun, imemba lu airabet opotu iriamunos kede lo erai minister lo state lo eyait akiro nuka apiai ko Uganda, Ejakait Amos Lugoloobi, lo obu olimok airabet ebe eroko erioŋet lo eyait akiro nu apiai keda apol ko Uganda ecamakina apugan national kwap arai bo district apedor na ageun aitosom ikapun direct lu etukio kotoma districtan itoni ijukuratar ne ebakai bon ebe accounting naka consolidated fund ko Uganda. So ebakasi imemba lu airabet ebe anu bo inyo eroko ecamakina ikapun lu etukio ogeun aitosom district nepan, mere bai da araba apedorosio nu kuju. So Ejakait Ochole, ebala na ijo ebe irerori kati district na no kwap, so kati ijai kija anyunet ne kone district lo Amuria. Ire kiji sokonin lu ejaasi, arereŋ ne ejai ne etukio ne esolo, itiriani kede epud lo ekote district anu airaniŋ. Ibala jo ebe mam epedori. Akesipol owai kon, mam erioŋet lo eyait akiro nu apiai Uganda ediakarit, mam erai acamakin district na apedorosio na aitosom ikapun okwap. Ejakait Omuya, ejok district na adumun isirigin. However little it may be. It's up to us leaders now to be disciplined. Iso iŋarenok aiyoŋ ikapun lu ijukutai anu eswama epapasi lo ijukutere. Alimokit eoŋ jo, ationis mam erai apugan to release the money, but the sources of local revenue. Itut jo kolo kat Soroti, atacete ituŋa isirigin eparking, taxis. Kapan mam etacete? Naarai we made everything political. Opotu ituŋa ŋun ilipata president. Bolema. Ilema jo esoloŋon, mam isilos kwani inyo, eigaŋa, eice, walosi egaŋa jo. And politics, it's a win-win situation. That, I mean, tax was abolished. It crippled the economy of the urban centers, kati Masaka, Soroti, Mbale, and other areas. I mentioned earlier on, it's our duty, itupu jo epelu lo iŋarenok. It's our duty etutub ikisila, osodi aanyun oversight role, osodi aanyun da ebe epedoro jo to lobby. Mam apuganisha nokwap ebeit ajo at the level of the LC5. Ebe jo iswamana kode kone MPs. Osodi jo to seek opportunity. Ere revenue lo ipedori jo ayaun lo epol. Esija jo kon ikoni idwe osomero. Osodi jo ailip an institution to open a branch o district kon. Anu kwani students ŋun will need food, will need accommodation, will need facilities. That is money. Ipedori jo kwana convince ŋa etwen kat Mukwano. Ebe eoŋ Soroti, akoto eoŋ egwain factory. You will bring revenue. On Amuria, ipedori on da to open up our own opportunity. Ejimor Wela, ejimor Aija. Why are we buying water from Mukono, Seeta, Rwenzori water that can go up to Kaabong? Which means that ejai factory ore Teso, Serere, Soroti, Amuria, Kaberamaido, as long as it produces quality products, they will even reach Kasese. So now, look. So what I am trying to discuss with you in this show, ekot adumun atukot ne elosi ereikin ikapun bidi lu apugan elomunete Teso. Mam ilosi eite ikapun lu etacere swama kabon. Idumun jo health center. Ejaas kodi workers 6. Kopana nurse nu diploma inyamete million kora atutubet 1.2. Igwaik bo jo kwesi 6 inyamete million 4. Million 7 elap. Kode edokita lo anyanara adekis ŋin, inyamari imilionin 3, imilionin 10. Inyamete ituŋa ŋun, that's their wage bill per month. Yeah, adup adekis ŋin. Adup adekis ŋin. Dodo kwana idumu jo cleaner, nyo, nyo, kwa maintenance. Okay, let's talk about 1 million also per month. Osodi do je lo maintaining ai 300. That is 11,300,000. But for us in the district, the available budget for that health center to run per quarter, ike, idumu jo acapak inaitai 4,500,000 e release. Why? Because emamete apugan inyo? Isirigin. Arai di yau kwana jo the other revenue to come in, idumuni jo mam epedori to fit in. Naarai the demand o district amene budget. Ijeni jo kopani ibura oni nepetai 79 trillion. Ikapa apugan. Eji imwalimun mam inyamitos eropit, eji iswamak mam inyamitos eropit. Even so as council, I have not gone for monitoring. Naarai emamete isirigin. Committees iarei elosos monitoring. But the committee of works and health and education, mam elosit. That shows you ijai oni o crisis. Epone lo epedora Teso to get out of the government debt, to get out of this crisis, tio just on our own production opportunities. Ti kwana Teso, euta akwap kere, outa Teso. Bugisu Cooperative Union, they survive on coffee. Iteber jo e size lo Bugisu. In fact, eriakuni kore Kapelebyong, na nyari nyadaŋ ni nyakun. Konye they are able to sustain. Then they have supplementaries kece do ŋun, components ŋun, enyanya, nyonyo. Kere just to, I mean, supplement. Anu do kwan kwes, and even under onions and tomatoes and matoke, they don't sell umbali. Okay. They stretch outside. Nobody ngiti jako na kwan. What exchange value do we have as Teso? Aco mbala. Ilum liboro lo mbalo lo masa luoko da kinga. So we need to rally ateken. I welcome the idea of the local revenue. And I challenge the political heads, the LC5, obuni jo the CFO, obuni jo the mayor and the lord mayor. Kaisa pale yaitos aituk arisitin, the town agents ŋun. Let's desist from corruption. Because now, emamei bobo kwana ekisil, ile bala be ba Amuria District Local Government, the local revenue, 15 million or 30. If you don't meet the target of 30 million, mam si ijukuni ikapun. So, ejai do kwana leverage. So now the LC5 can swim just be, hello, I've called Oruŋo, oyau ikapun ne. So we must fight off adeka ŋin. Netosoma isirigin lu ebeit eswamaikin etwene lokwap ibore. Otherwise, ebe ituŋa eitun ebe ajok do nejukar ikapun lu ai Kampala. Do de nyakunu alai lo. The only problem with this money, erai delays. Naarai kwana elimun atukun ebillion ka Soroti billion iarei iuni. Ejai kwani the people in charge of revenue aŋar arereŋ na. Osodi kes akwani be no, ba mene so atukun nyo this amount of money. Naarai ekokoete kwesi isirigin. Ekokoete kwesi isirigin. Mam kwesi pere eliminate kwesi bon in this quarter, we were able to raise money, I mean 1.5 billion. So which means that in the Ministry of Local Government, I mean, and Finance, we'll have to compare figures. Be Soroti district or city, obu ijukunyo, I mean, this amount. Ojaune delay. In most cases, elimono jo be, bilalabiki ikapun lu mam jo ipedori. Naarai ipwakanini nu ituŋa, nu etiŋitiŋete nyo? Ikapun. Ikapun. Ebo. So, ekoto, also another strong point. Ejaas atukono nu, I mean, Public Accounts Committee. Ejaas o district. Ejaas o city. Ekoto aanyun be, how do we strengthen them to build their capacity? Ainan kwesi agogoŋ. Osodi bodi ituŋa di lupekek. Help local governments. Arai ijeni Teso bo Ochole honorable ese aŋar esokoni. And you keep quiet. Ekisil ethics and integrity under the, I mean, I would say the leadership code. Mam ecamakit so to put ourselves into contracts. Ikap iŋarenok. Ikap iŋarenok. Mam ecamakit. Arai ijai adukun egroup lo ejai aŋopit okau, you hide under that group. So what happens if they discover ebe eŋopit etuŋanan, eŋopit eŋarenon nu okau ne? You lose your office. Itwaniari jo ekon eyapiesi. So what should be the procedure of alemun ituŋa kalu? Nasodit etiono, naarai etukunete kwesi atukot. Osodete kwesi kwana aŋopit atukot ŋin. Eŋopeta kwana kwesi atukot ŋin. Ebasi kwana kwesi ebe, oh, but this is the best company. And they default even, by the way. They default. They don't remit all the money. But because the boss of the district, like the chairman, ejai atukot ŋin enyamia, eseduki collapsing buildings, icolonin, et cetera, et cetera. That puts a district at a high risk. Mam edistrict epedori to meet a service delivery target. Naarai the auditors, internal auditor of the district is actually the member of the district. Sepatana kwana chairman alosi to interfere the auditor, biai akiro ŋun. The CAOs, the CFOs, the DHOs, they must really wake up and do the work. Isirigin lu ejokotai for that purpose. Einyakanaro na isirigin, it's connivance. It's connivance. Just ajalakin aswam, delaying tactics and what and what. And erai itwan lo kwap. You really see idwe elosete, eibu atukot na emam esimit. It is not the fault of the councillors. It is actually a failure of the top leadership of the district to run the affairs, I mean, based on the mandate lo einakitos ijo ituŋa. You have to understand ebe inyo iseutere jo, and what is your role, and what do you intend to do. Ebo. It's not about politicking. After election, once a chairman is sworn in, is chairman. But we only question your integrity, your leadership, your approach. How best are you dealing with the issues of Teso? So it calls for research on aber kapa Teso. Opote na acan okolu ulo nyakoi iboikinos. Idaun ejie ikony. Osota aomom ebe, how best can we manage etemokin Northern Uganda? Kopande lo jo epol. Opote Mugisu da iboikinos. Ebe biai pe ekwan pedoro na aswam. Paci paci obu Busoga ilaunching e Busoga development agenda. Irikon ipega maria iboro ludidik. Mam oni ikoto aanyun ebe ojai ber lo dani. So it's up to us, the leadership of Teso, including myself. I'm not excluded in this problem. I am part of the problem of the leadership gap ŋol ejai ore. Aanyun ebe biai epedoro oni to work hard. Ejakait Omuya, anyun obu Bukedea, paka Magoro, paka Palam. Toni Okuŋur. Toni Okuŋur. Do ja alosit paka Kaberamaido. Emam efactory. Erai ileuc. Erai ileuc. Do ikapun wok, even plastic bottles lu ebebela. Even our metallic things actually crushed yaŋaro. Naarai we have the fear lo mam acamun abeit, ebe ekoto kwana akiro nu ogiri. Ebo. Ageun ibore biroro ebe business o Teso. Mam oni ipedori to request director ne ejaas lu itulomete cuman. Naarai kwilu peke kwana esimit, erai ilugai. Idumu bo jo ilugai da kwana, idumun bo jo ebe luce kwi da, elimunete ilugai ebe kasimit, agular 30,000. Do kwana Omuya liketa ebe kesimit 22,000, I mean 32,000, mam inigweni. Naarai yoŋ eluga, einano factory free. Einano maybe at 28. Iyatakini olopi 2,000. Ijo lorionon einano jo at 31 or 32. Do kwana if you put a transport and nyo. Mam arai da ti kwana Tororo olwana. Ti emabol ilo eyauno Moroto. Ti da esimit ŋoni isoma Katakwi. Aro border to sort out the insecurity crisis between Teso and Karamoja. Arai egwai nene factory lo esimit. Lo efactory edol even 500 meters. Ibucenenete factories 1 kilometer. Idumu jo efactory lo ebakai inyo? Efactory. Mam erai ibore na abolia. So all ideas ŋun kere ekoto the new faces lo Teso. Aanyun da bon ebe ijo lo irodo do ber adaun aojau. What are you offering Teso? Year in, year out, imonyi jo da. Year in, year out. Mam inyami security. Libaji ebe napakini Teso. Naarai emamete ituŋa ikapun osau. You have no excuse to tell people that Teso is peaceful. Omamete ikapun akai osau. Ituŋa aanyun eminista, ituŋa atukun bala ejai aronis. Kapanja aboŋor Wera. Elilimon jo toni school fees. Ebe koko Muya, bia ebe school fees. Iyoŋ ekasira lo anyam ilukumin 170. Ejisimun. Be wedding. Be konakai. Naarai you don't blame our people. Amene so kapi ŋarenok. Etodikin ituŋa e direction. Eji factory lu epedori adukun, lu aŋat bilionin 3, bilionin 4. Epedori ituŋa, ikaikina kopano nabo isokere, country drum support, economic support. Asoto na idukuton icu. What is the role of icu? Is to boost the morale. Oji Emolot onen, akekiro na inono, ojaas ituŋa nen. Ayoŋ toson be papa Emolot, icamut ber sojo. Edo nakepak, ninyoun igwainte edol ikoto jo, alema tone epeget. Ejai kwana Kumeme da lo, ile yeti Kumama. That's another opportunity. Ŋai? Okumeme. That's another opportunity. The two kings I go, osot alimor be, isot eso, these are the problems. Ejakait Omuya. Just nepe ne Busia Kenya. You cannot play with politics. Iŋisi ojo be, what is the agenda of the Kikuyu? Akamba people. Ŋunu kere iŋisi ojo be, ebe inyo ilosi jo aswam. Kapani pac pac, anyaiki Ruto Odinga apak. Be ekoto litepega apugani. Ojatar powers, checks and balances. Nari kuriana, be epedori lo da moi, ayaun ituŋa. Ainan kwana Odinga da to nominate ke ituŋa to any government position. So I think ibore pol is to build the capacity of our people. Financial capacity. Let me tell you, we have attained, I mean, political leadership in Teso. Tono munu ni dawo na aŋar kwana flag. Ilimono jo bon be vice president ailomuto Teso. Ilimono jo be ŋoni aibejai. Ilimono jo be jituŋa. Tobodo kwani the economic leadership. We can't rely on this local revenue. Naarai not everybody is a councillor. Not everybody is a mayor. Not everybody is LC5. This calls for total cooperation between Ugandan private sector and the leadership of Teso. Igwaikina iber, oje ecupa limasi jane, airabet, ecupa ŋun wekete, aipi, nu aoja. There should be kwana acoit nene epeitai, ipakiŋ aitete, ba acoit ne epeitai, Oruŋo, ŋes yautere. I can tell you, areas like Oruŋo, they have sunflower. They have choroko. They have eboreta. They have also emaroge. Where you come from, Wera? Eje belt ŋoni lo bore minister Ecweru erimor, IP for irrigation. People can produce vegetables. Asot bro na gon bro lo Mbale lo. Agon na wai. Iloto jo Bukedea, Kumi, and Ngora, and Serere. Eja acokono medaunos. The southern belt would be our biggest producer of sweet potatoes. Then the northern belt of Teso, Amuria, Kapelebyong, Soroti, Kalaki, you know, name them. Nena beta sipokin efactory le muogo, lo ti industrial area Soroti. Osota sipokin, lu didi kaŋun Amuria, osota aweikin store one, aweikin Wera, aweikin Abia, aweikin Wila, anu ituŋa to be able to store cassava. Nejar akoloŋ, tituŋa kurun emuogo kedare moi nai ostoa. Nebuni edou, ogwelar je emuogo la onon, 1,500, 1,700. Asotoni enyakakin institutions wok kolo, Arap Agricultural College, ajai Serere Research Center, ajai Bobulin, ajai breeding. Erikosanya ejaas Teso. The strongest power of the Banyankole is cows. Emam lera isab. Inyakakina Iteso da, ojaas aituk. Tetere jo lo mam ipedori akoru, oere kode moŋ do loto center. Oboŋisan kanyare, oaŋo mata kipi. The problem why the young people are betting. I pity some ministers come here and talk. Ebabu na rosa tumunak. Do you know what it means? Ijo kopan even eŋo da lopi kapre etilikum tejas ŋo sawa. Konye jo kwani to set up a business le chapati. You need akalaya ŋin na inomere. You need asigiri. You need at least a capital like of 50,000. Auto kopani adolo 15,000 a liter. So which means you will require ilitas 5 ageun aswam kon. Konye ejai oni acuma a small medium enterprise lo producing aun acuma ŋin, aicwa sunflower ŋin, eperesa pra alosi ejaun auto ŋin. Osore monyo be papa, inatiti boŋ, abuni eoŋ aitac. Adaun agwelari nyo? Ecapati. The beauty of having industries in the region. Even ituŋa lu mam epedor aisom kole ewadik. Epedor alosi aidak ipukoi. Ewelding, fabrication. Edau nesi aisom, aomisikin ewelding. Omon kane ke 1 million, obuni apukore ke factory. Acuma ni welding airai 160,000. Ekek egate lo ejok edoli 5 million. Ogete kwana isapa ŋun ibo center, isomete welding. So it's important. Ani mam bobo apak adepar ina, ina ipedori oni emorikikin, asoto nasipokin, ore Teso, bo ore nesore. Unfortunately, da oni acam ituŋa lu awa alom ne eguroni, alom ne itiakoni, alom ne ainainon mam amisikin. But I can tell you, Ejakait Omuya, as Teso, ekoto na omom. As the young generation, oni ijai amojoŋ, eoŋ kopana arai 32 years. In the next 18 years, arai eoŋ epolon na 50 years. So I must use the time lo kopana ajar eoŋ. I don't need to be LC5. I don't need to be MP. I don't need to be a minister to change what I can in my community. Kopana itamit iso to mobilize akoriok lu ediparete 50,000 in the entire region. Naarai ajarere Japan, belose gaŋai non ka KOICA and other agencies. For us to try, we may not reach there. Konye lo edumainito oni do oroto ikoparete. We still have the meat packers. Why can't we do renovation abeit? Ocamakin ituŋa ŋes aitukunen, epipakiŋai, oaŋarai. Akiriŋ wok, aŋarar aituk wok, aŋar paka Libya. Ida apugan nu Libya asabun be aituk kec ŋun. O itemun do kwan to resell, aŋar London, aŋar France, aŋar New York, because Teso, akwan moi ni jo, a square meter ediope lo Teso, idumuni jo anya epasture lo edepari 20. Akoto ŋo ja lo store ewera. Do jo ni lomuto, do ja iwanya a circumference of 1 meter. Idumuni jo anya ni edepari types idi? 20. 20. Anya jo kopana ni daoni show, do ja anya ni. Idumuni jo are edidinye dinyo. Are ra ikukwa enyo, ikukwa. So, Teso, era boisi ne ebarti noi in terms of pasture, in terms of minerals, in terms of human resource, in terms of the geographical location, in terms of water, we have resources that can develop our region. Konye attitude of people, attitude of the leaders. Aima ibore aima papa, papa, papa. Mam ituŋa epedorete alimon eŋarenon. Badaun jo apak, ekuriak ituŋa biposio, bibuŋao. No, you know, you see some of these things Omuya. Konye ŋukapa Ochole. Ahero ni ibore. I'll tell you. Ebo. Bero ni ibore. Ebo. Naarai mam jo ipedori eŋaŋal ituŋa kere. But ituŋa must be able to respect leaders. Ebo. But not to fear leaders. Ebo. Ekoto ituŋa limla, honorable, nei ilamari jo. Ekoto jakere ŋun ajalakin. Ebo. And I will leave. Ebo. But because ekoto etwan aidi lo bore councillor, o bore minister, osodenere, be bo Omuya nes erono. Konye eoŋ ajok eoŋ, oina 200,000. Oina 200,000. Which will not even pay school fees. Konye ocamut iŋaren lokolo Teso. Emamei aboisit na ebeit aŋar kwana adepar Teso. Emamei political party lo epol, lo erai true independent, adepar a political party called Teso. Ebo. And agenda of Teso, aspirations of Teso, esi idwe kec epedorete to deliver Teso to another level. Ebo. Konye kopani irikon ejai kau, ituŋa idis etamtos in terms of business, nere Ejakait Ariong Ocean Wheels, ejai Mukulanen, Ejai ejakait Orioŋ osomero, education is okay. Ejai ejakait Adoa, ejai ejakait Grace, osodi ejakait Akutu. But ituŋa lu ipu icanasi. Icanasi. Ebo. Naarai emamei backing. Obu eCOVID oari businesses lu ituŋa. Konye apedor eoŋ alimokin ijo ace da inijo. Iregions iarei ano Uganda. Opotu olototo enerum. Osodi alemun elist lo ituŋa kec kere lu aomitai ebe obu eCOVID ibiro nyo ebusiness. Obu apugan iwewe ikisirigin. Ebolototo atecar ituŋa lu. Ejai ituŋa who have parked their vehicles. Toni lolo mam emotoka epedori nyo? Aboŋun. Anu bo nyo? Epatanikete other regions to access money, I mean, from Uganda Development Bank, or Microfinance Support Center, Root Capital in Kenya, et cetera, et cetera. Konye eboŋonore, etiono jo adumun erioŋet lo, etiono jo adumun atukot na ifunding ata Uganda Development Bank. Konye ejai Teso part of Uganda. And those are the questions we need to raise ne ejai apugan. Ebo. Ebe anu bo nyo edolu so, mam yesi ikwarete yesi epura. Konye edolu aseo, idumu jo iminisitan idoketakan, ebe iyatakinai. I have no problem anybody to do that. Konye do kwana ituŋa lu okwap, ejai kwesi ibore akoik, ejai kwesi ibore osau, ejai alosit adekis, emam ekia. Ebo. Konye ituŋa epedorete alosit o private what? Hospital. Ebo. Ti economy orai favorable and balanced for everybody. So alemasi atiakatiaka. Ebo. Nuko na awasia Ejakait Ocol toma adakika adiopet. Eoŋ nuka, akoto eoŋ alimokin Ejakait Omuya. Aomit eoŋ ebe itamit oni. Konye ekoto ne eyatakin nyo? Esipidi. Ebo. Ekoto eyatakin nyo? Esipidi. Alemasi atiakatiaka. Alemasi acamun ecamsanan ekamunan kolo ituŋa wok. Asote eiteteso kapa ere wok. Ebo. Edaun ajakanut, inyakuno jo iitete akeje kau, arero odege, arero pikipiki, arero balasa. Konye mam idaikino jo parliament, mam idaikino ŋo council, mam idaikino jo America, idaikino ŋo Abia, idaikino jo Wera. Let's accept that we cannot be equal. Ebo. Asoto na ayoŋ our leaders lo ŋaren. Ebo. Osote kwesi da ayoŋ oni lo kwap. Ijeni jo atitipo. Ejo Montir. Arjenje kokoto ŋono Montir. Ebo, ejo Montir osore ejai, ani boje? Ejai je lo Omilot. I mean, Omelekes. Omontir, mam inyamio da. Even aari, elemaro ikok awai. Onyamarete nyo? Ebo. Ikok. Konye Omontir, eserai the most hardworking commander atitipa ŋin. Aigol emunu da mam alomar Omontir. Isusunio da epotu, the first attack Omontir. Edaut aar Omontir, elosi aar Omelekes. Naarai emene kwesi aar Omontir, Omontir elosi ayaun akemula, egokun akipi, so da epucakini nyo? Emunu da emene alomar. So even emunu, eke poison, eke venom, it targeting Omontir. So what the leaders are doing is to target the local leaders. Ilu nerasa abeit. Aanyun ebe you don't surface anywhere. So I call upon ateker, including jo kodeŋo, etosomata apak na esanikin ituŋa. Mam erai oni lu sodit ajaun Teso, ajai ajo Bwaŋor, ajai epol na Omeda, ajai epol na Kabuai. Some of them have passed on. So, ibore epol ano Teso aminanara. Ebo. Esaka akirot na awasia. Ebo. Apaikisi nyo? Iminanara. Ebo. Siripatei itia acamut ŋutu aju with you in the NRM. Ajai do ŋo DP. Konye erai akiro nu Oteso, I should be able to tip you ebe kwana econit lo mau, ilos kwana ayau na ituk aitac. Ituŋa bani mam itikirorai. Ebo. Iyalama. Ebo. Iyalama noi Ejakait Ochole Moses, anu abunere aimor kede so aomisio kotoma TV East, ijo lo iseseni ne kwana ŋes aŋakini kede oke program lo lane, ibuni aboŋokin abalasa ageun isaan iuni lu atupuruc aritwan arit ijo ikoto atemar bon ebe isirikunyanakini awai ne kone television, ebunitos ice programs lu etupanakinete, ilipa itimio ebe isaŋakin lolo ne kotoma asupanut. Konye na emukaga ŋin bobo ebuni adumun kere, ilipi bon ebe emina Ocol edodum apak bobo aboŋun, aimor kede na ageun isan 4 toni nat isan 6 lu aparan. Ido ne isaŋakini, itute bon ebe ejai TV East keda inanakineta ne ebeit ejanakini yesi kotoma obaga kalo, ne ber ijo aswam ŋes ejaas iseseni television, arai bo atupakino Facebook page, ido ijo wadikaikin ekon comment, arai bo ijai ijukun ekon video, li recording ijo kede ekon smartphone, onamba lo iduman di ijo ainakini ijo noi no saŋun lo yemuto, osodi ijo etelekar ainanakineta kon nebaga. Ejakait Ocol ijo da imina adumun ainakinet nebaga, anu araun panelist lo ejokuna kane kotoma television. Otoma salo, kotamukitor ijo aparan ajokan, ojai lasuban kajo. Elama.